Yemanongi mapasalau ya Samoan malaki elo patunoa boleh sama malona lo peleia boleh ala boleh jolu tasi Fatalo fatu nei tai ao, pa ia malu a sao mai nei, whaftai le lofo le li u whau tātou whairoai. Ia o le a matal tātou Sauniga, a o mori mai le usa po le sao le tātou tamā te itai a tāwhanai. Ia tātou tūlai whatasi lunga a mori mai lo tino wha mole, whaftai. Noa wa e wha ina I lato whetala atu Yesu ia te ia wa unei o le toi tū ma le ola o le whātua tua mai ia te au e ui lava I noti e ola lava ia te ngata o la uma o e whātua tua mai ia te au e le o ti lava e o I le whaavavau. O e te li tonu mai ea I le nā mea. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia o tau whātua tua I le atua. Ia whātua tua mai fo I a tea. Te le mea no nofo ai o tau I le maota o lo ta maa. Ana le ai. O whaiatu ia te o tō. O te alu e sauni se mea no nofo ai o tō. A whaifoi o te alu me sauni se mea no nofo ai o tō. O te to e sau. O te talia foi o tō I whatasi ma. Ina ia iai o tō le mea o te ia ia. Wau o mautinoa. E le ma whai e le oti, o le ola, o angelu, o ali, o e malolosi, o mea I nei ono pō, o mea atali, o le maualunga po le loloto, o se tasi mea na whaia, e le ma whaia ia mea, ona whate si na mai tātou I le lofo le tua.
O lo ia ke riso Yesu lo tātou wali. Au ta mai o te tawatu ia tautou le mea lilo. E le momoe i tātou uma. E liua i tātou uma. E whāpua sei lava. O le emo le mata. E ai lia le pū wha uma. Aua e ia lava. E toi te tūma ia ie woti. Ma le o la pea. E liua foi tātou. Ua e te tau na ofu o le nei tino i wale i le tino o la pea. Ia ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava. A ofu foi le nei tino i wale i le tino o la pea. A ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava. Ona taunua i leo le upu a tusia. Ua whaumatia le oti i le manu malo. E whautai le tua o le na poi na mai le manu malo ia te tātou. Lo tātou wali o Yesu Kiriso. Lau sunga te tai o le Sauniga. O lea wa tau mai. Le sao lo tātou ta mai lo manei. Le sunga i le wauna le tua. Manu malo malolo. Ia to seu tafuna i moiava. Mo le whau wina ona toi Sauniga. Ma le nganga whaktai. Whaftai lau sunga to ina soi talo lo maangao. Ia mai se lau whainga wenga mol molu. Ina mai ura sālo tātou tamā. Tātou walala mai lalo whaftai. O te whatalo whātu nei tai au. Ele pa ia man mamalu wa whio mai. Ele nei tai au. I sunga i tai ma o tau whatua. Mai mga vai ese o le tātou. Mara ngā ruenga lea tua. Sunga i tō ina whatua. Au nā lea tua ma o tau whatua. Tā lofa whapitua whatua ia vaepa. E no alo le pa ia o a inga ngalua. Ai mai se o le au fia o se sao mai nei. Whaaftai su mai matala au mai. Greetings to everyone here today, ladies and gentlemen. Thank you for coming today to celebrate the life of our father, an uncle, a brother, Tafunai to seu mua iama. Whaftai le lofo le li u whau tātou wheloa i nei tai au. Pa ia o ainga ngalua. E le o ia isa u whaamatalanga ni te ua o se. Ia nā vea lea mo ulape ai. Nunu atu. Tu la fale. Fale o polu a tō whinga. La lātou mata whai oi le nā. Ia e mātangoa i whui. Ma le lei ai. Ia ona whaalupe o tō taulangi. O tō te tele. Ala tātou o le vi inga o le li i le tai au. Whamai opo o le atua na o maia. O le atua fōi wana a vea. E moi o sangatani le involvai. Me le ise mea ma whai e satani langa o le atua. Na whai ai tātou, na o mai ai tātou. O le atua fōi e iei le pule toi a watu ai. Ia vi ia le suafo iova. Ma on tō tūri leo i lalo iopu. Ma tāpua i le atua. O le ola po le oti. Ma mai le ise mea ma whaina tu ese ina i tātou. I le lofa o le atua lo o ia Yesu Kiriso. Ala usu mai tātou pese lea. Mānaia le langi. Whalongo le ai mānaia. Mata i tātou Sauniga nei tai au.
Suma tato pese lea, ia vi ia le alofa o le atua, malona alofa tu doa. Pese lua sifuluima. Via via leo kao Yesu, nalo patikoa. Sauri atu mo tato vi inga le tai au. Tato pese mal pese le ifo mai alo wao. Pese le no ba fo fo fa pea. A fe ngai ifo mai le au le atua. Ai le pese o le fa ta tau ya Yesu. Le tapo inga. Hallelujah. Le fine le na watu ta taela na swao. Thank you Jesus. Faungana lo i mata. E whaama mai vau Yesu, whaongalo na la uru e solo ai. O le winga leo le pese, o le tapua inga le fufine lea, ia whapena lau tapua inga le neitai au. Lou le lei o lou ato atoa ame i lau vi inga. O le vi inga maua lunga e ame lea tua lea. O tato vi inga i tangata, a le vi inga i pai pito maua lunga. O le vi inga le nai ame lea tua. Usu mai tato pese i po mai alo wao, Saudi atu mo tato vi inga nei tai au. Ifo mai alo au, o fa pale ina oi.
Hallelujah.
Hallelujah. Malau lia sunga ya ai lau lau. Whale tutulu le taitai. Sumai dei taitai tātou le talo le tai au. Whaftai tātou lala mai lalo whaftai. Lo mātou tamai o le langi. E pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, mai e whaia lo whira ngalo. Ma mātou poto poto i le nei tai au. Ngā solo mai o au na mamata ngā ruenga e whia. Mātou o mai e mātou whia whatasi le nei aso. Te mātou te avatu le vi inga ia te oe a wā. O le aso to e Sauniga o lau au auna. Le satu i matangiolo. Le sa whangota i tairo loto. Le ngalulu maloi mata i tausanga i tele. A mātou o mai awa wa mātou loina na ngā ruenga na whai. Wa mātou loa lona loto atu i lawa fio. Le whiau o lona lava o langa. Wa whai lea ma moli mau mo i mātou uma. Wa ma whai o na poto mai nei tai au. O na mātou o mai lea watu ai le vi inga ia te oe. Lea lo soifua lava. E le liu o ana nafi ma le soe o lava i le whaavavau. Mātou whaatai tele le tua. Ona o lona soifua au auna. Wa ia whatatia le ala fua. Mo sos tangata e matau atu ia te oe. E le mawhai o naru ese ai. E le tuanga vale pole tūtau matau. O lana lava lea au nanga ia te oe. Le tua whaatai ia o onga. Whaftai le sona, whaftai lona loto tele, e le aise fefe. Whaftai le tua wā, le aso na tala tuai lona loto ia te oe. Le aso le na suia ai lona soifua, na vea ma aso e momo e ai tau sinionga, le waiu, wa vala au mai lona matai, o lo fale maia e le fia lona li. Mātou vivi oe, ia te oe le tua. Awa vele ma o onga mo i mātou umai la loifol nei fale. Mai se e o mai mo mai e masani mai ia. Le tua o le mātou tau sinionga. A au noa malawa fio o se tau sinionga fai fua lava. A au noa ma oe e le eise winga o le mātou wola nei. A au noa ma oe e o la fua tangata o otu. Ai whaftai ma vi ia laua fio o nao mea tele wai whaia i le soifua o tāpunai ma iawa. Ma vea lea ma tai ala mo i mātou umalava. Whaftai le tua. Whaftai lau whaurutanga. Whaftai lau mea lofa tangata. Whaftai lau au auna. Na tuina mātou te lotolo toi le nei ola. A wāre tau a suina o le puwai o le ola o le tala le lei i le tele o anganga. Le atua e mātou te talo mo le tina ia paepa ma si ana whanau. Le atua e whaloto tele ina e lau o fio. Tau sanga e tele o le maftanga. Wa vea ia mataula o le ainga i so se mea. O vea e tau mwhai le matangi. E tu lei ai, e wa vea lava ia ma whātau tai o le tau tai mata poto, o le tau tai mata ala, sa ia whafoe le a inga ma le whanau. Le tu o mātou talo, whalotu tele, whamawhana, a mai lo file mui lunga, o le tina whawau, ai mai se o le whanau. Ia tau sanga e tele na mafuta ai, e le ngatai leo tau sanga, sa tai tai ai o le matanga ruenga leli i e, whaftai le tua, a waia na e wala o wina lava o ia e tai tai,
ina ia mawhai o na taitai ma whātonu tonu o le mata ngā ruenga e tusa o lau wheau ma le ngā ruenga ua tatofi ai. Mātou te talo a whio mai ngā ngapaia, whatasi mai o e le nei Sauniga, mai lona amatanga se o na whaai uina. Ia mātou o walu i tauina o mātou loto i wheau, o lona loto toa ina ua whātou muina le ngā ngapaia. Mātou o wa iai mea wa tuu i o mātou loto taito tasi, a wawa e wala au mai wa watu o ia male fia fia. Whaamanuia por kalame umalawa o nei aso, mailo na amatanga se o na whai uina. Talo fo i le folofloina o la ua fionga whai uina, le tua feta lai o e mo i mātou le nei aso, wa lau upu e iai le ola, lau upu e iai le whama whananga, mo i mātou umalawa. Mātou talo mo a inga, e o lo o wale mawhaina a wai whatasi mai i le nei Sauniga. Le lato lupe lea safa lele, le atua lea waruatu e le toi sau. Whaftai le atua le taulanga tangata a inga ngalua, sa lato foai e tuso le tala lei. Wa vea lea ma whaamanu yanga, e le ngato olona inga a o i mātou umalawa, wa mawhai o na whatasi mai. Whaamanu hei a inga ma e o le mwhai, o na lava mai le whaamawhananga ma le whaalotu tele, e loa nganga pa ia. Whatasi mai le tua le nei aso, le amataina o le mātou mātanga se i whai uina, le tua ia maua lunga souvi inga, ia ala langa o tangata mawhapehane, e le lei lava le tua. Tu mau mai lunga ia i mātou malawa le alofa tu no lau o fio tamā ma le halo ma le nganga pa ia, nei o le whaavavau e whaavavau lava. Amen, amen. Aftai lau sunga te tai, ai lau lau, mo tau sanga mo lia i nei fiafi. Ia, au te wawai tu tātou por kalame, whaisi mā fia. So le mele la wha savali e lo tātou por kalame. O te li lopo lal te me taun tātou iai o, ia alo vai atu por kalame. E au sumala tātou pese le celebrate Jesus, a umalotu ina tu le sunga ia fiu. O ia e whaitawina le fionga le ri. So o lo le man tātou langa, ma nei al mua lau ngā upo le ri. Upo le tua, whamai na whao leina i tātou. Whamai o le tangata, ma le lei o tangata e pei o le butia, e pei o le fungala au. Whamai to ulu fungala au e mangu le butia, a le upo le tua, e tu baul na e whaavau. O le upu na whamai na whaolaina i o tau. O le upu le ri e tātou te manao bia le pol nei e ti mai ai tātou. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate. Oh, oh, oh. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Oh, oh, oh. Celebrate Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And he lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Maranatha, Jesus, Maranatha. Oh, oh, Maranatha, Jesus, Maranatha. Maranatha, Jesus, Maranatha. Oh, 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 Maranatha, Jesus, Maranatha. What a do? What joy tonight, and joyful prayer, and all around. Joy tonight, joy tonight, that's the promise.
Jesus. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Yes, we do. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on, celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Some few. Some few. Some ya. Never. Whawhonga mai ai nisi o whionga pai a le tua. O le au whaitawina. Maua mai le tusi whaitau o le whailaunga. Tusi o le whenga inga tuai, le pese Solomona. A lona mata upo e valu. O le au whaitawina, le whaiupo e ono, ma le whaiupo e fitu. O le a maua mai ai se upo whamawhana whana. A se upo whala i au o le whailaunga. A wāli pa ia mau o lunga o le nei tai au ma le nei tu aso. Ia tuina au i lo loto. E whapei o se whamau whailonga. E whapei o se whamau whailonga i lo lima. A wāu o malosi le lofa e pei o le oti. Ua whaululu ma au le tuina nau e whapei o le tunga mau. O le lona mumu, o le mumu leo o le afi musa e sai. E le mawhaia I vai e tele, o na tineia le lofa. E le mawhai o na lofia I vai tape. A avato se tangata le o loa uma, o I lona fale, I alo whaina o ia, e tau whatau waina rava. Ia whamanuia mai le tua, I le tātou whalo o longo I ana whionga pa ia. Ia tumawatu ia te ia lona lava viinga. Nei se o atu le whavavau. E whavavau lava. Amene. Whaftai sunga ia whiu. So ina mai Wellingtone. Mo le whaitawina o le whionga leli. Le ufa o mai sunga le tusi o le tasi. Le teime tau o na tātou iai. Ia le alawa le tātou teime pe lua I tūlā. Ia ai whaifuafua fo iai. I molo tātou teime le o tau mai whaamul mole. Whaftai. O le tātou whailaunga le fiafi o le sunga ia I liafi e sera. Le tau whailoa ia le au auna. O ia o le whawhengainga. O le Faith Community Church mo I Wanganui. O ia fo o le chairman o le a lau mua I Filipaina o a onga I le Pasifika ma le atu Asia. Ia e isi pulo o le tamaloa. Ia ua lava na e whaeloa toi lana au au na nei tai au. Toi mai stato pati mo tato pai launga whaftai. Morning. How are you? Are you all right? Praise the Lord. Hallelujah. Patalofa atu le suafo Yesu Keristo le Nasareta. Pa ia o le nei au fia I vasenga o tai ma matanga luenga le ngata I lea. O vasenga whawhia ngainga mo lātou whalitua.
Pa ia o Samoa o poto ma malu ia inga na lua. Ngā tai lea o le whaatalofa whaapitoa le tina ma le whanau ia vi ia lava le li. Hallelujah. Ma le tala le perofeta ua alu le mamalu o le atua mai le malu. O na alu le atu i le maunga olive ai pei e tilo mai. E pei e tilo mai pe toe vala au watu se si au le alu e toe sau. The glory of God left the temple, resided on the mountain of olives for a moment, looking back, hoping somebody will call him back, and then he left. E pei e whapea le mele ua tupu le aso le nei. Ua alu tafunai ai tilo mai. E pei e whono mai a vaepa. Hallelujah. Ia whamau whailonga au I lau loto. Pa pei ona whamau whailonga o lau lima. Na batu e au ia te oi le aso na ta mafuta ai ma whaile ta whai poiponga. Na batu le mama e whamau whailonga ai le ta whai poiponga. A le aso le nei o te le mana e whamau whailonga lau lima. O te mana e whamau whailonga lau loto. Whamau whailonga au I lau loto. Set me as a seal in your heart like a seal in your hand. For love is as strong as death. O lana tala foi le whaila na whanau. O lolopo whape mai eti, Francis, Mercy, Chris. Set me as a seal in your heart, like a seal in your hand. His grandchildren, his children, his church, his makanga luenga. Set me as a seal in your heart, like a seal in your hand. Set it there. May they find me there. I am going. Hallelujah. Langai malosi leot. And while I'm gone, set me as a seal in your heart, like a seal in your hand. Hallelujah. Manaya yo. Omoli maula sono po. E moli maui si fa malo ko inga. E esel fa inga. A fa mai si ko inga esel ya lofa. It's like a conflict of interest. A metaphoric character that a guy can be strong and seems to be cruel and yet tender and loving. What's going on? What's the truth of night? For me, inga ay alofa. If I penale tua, the manatala to spaya, the goodness and the severity of God. God is good and God is severe. The goodness of God and the severity of God. Severity or going on. Goodness or going on. Hello? The goodness of God leads people to repentance. But the severity of God wants people to turn around. If I pray not for Evangelia, the severity, he knows the severity of God and he persuades men to turn around. But the goodness of God turns people around to know the Lord. So if your dad is a conflict, he is. Langai fa pena fo ile tua. O le tele la tatou. E la unga na le le o le tua. Hello. Hallelujah. Ele pa lengi le tala le le pa la unga ina na le le o le tua. Ai la unga fina fo ina le matau ti o le tua. The coin has two faces. The goodness and the severity of God. If you deface one face, it cancels the whole coin. A whaila e inga inga ko inga, e ka kaunga inga inga langa whaia pangelia inga inga. Ai a whaia le leo toina,
The goodness and the severity of God. Hallelujah. Ina sona faya ile tala Yesu langa wo mai lau farisaio male o le sivaenga o mai fe mai la tala o le mea ia ni e whaingi mako kaulanga ia kaisala pele e fe mai tala Yesu a mai se tupe o le ata o ai ngai le tupe a le whamau whailonga ai ngai kusi ai. So they gave him a denarii, and the picture, the image on the coin was Caesar, and the inscription on the coin is Caesar. O le ata ma le whamau whailonga kaisala lai le tupe. Pa mai lau tala Yesu, o le aka o ingai tupe. E mai le ata o kaisala mai lea. Avela ia kaisala mea kaisala, ai ave le tua mea ale tua. O ngā olo le whale. Ai pei le i umanga whaile awa onga. Pei sa ka kaunga koe whaiako le whisili. O le a whaile ava kaisala le mena, o le ale me ave le tua. If we give that to Caesar, and because his image is on the coin, what do we give to God? To which Jesus would answer, whose image and whose emblem and whose inscription and whose seal is on your face? Whai tātou le, whamau whailonga le tua, wa whamau whailonga oe le tua, na whaia oe mau, i le whatusa o le tua. So we give Caesar what belongs to Caesar, but you need to give to God, you need to give to God your heart, because you belong to the Lord. Hallelujah. Mai la kala ka maloa. E malo si le lofa. E peo loti. A whaila tu i le oti au sile oki. Ke malos. Ka mai le oti, ke balea. Awa ke pesili mai au. Pesili a maepa. Pesili mkanga luenga. Pesili foi fe awal mkanga luenga. Pesili ai ko ke malos o ke pa bale e pesili mai mapenga ya. Fa mala tala le oti. Na o tuia o tamali. E o yo foi fe au ke le ke ai. Ai fa mala tala Paulo. Hoti o fe ai lo tui. Ai fa ma pesila oti e ke kui. Mala tala le oti. Na o tuia le tama le au fa tua. Lai kangu in makapelu. Na utuia le li o leola. Kangu I Kalevaria. O fe lava le meu teri ai. E o foi le aso o ke asia sia ki a o nga na unga. Lo kule kui oi. O la te fesili mai po te malosi. O te fesili mai pe malosi lo tui. Fesili le whanga o tafunai. Ask Tafunai's children and his grandchildren and his great-grandchildren. Ask them if I've got sting. Of course I've got sting. Fai mai ore a inga malos. Na ula kua kui le fai fiau la inga malos. Ala e wha mamanga la inga malos e tulo. I'm just talking like death is talking. A inga mavenga, a inga kawaanga, pa mo la inga wharangi la inga kua kui ko ngak. Don't ask me stupid questions. Of course I've got power. Of course I've got strength. But my book ke malosi lang malosi lo tui. Au tuia pepe, au tuia failele, au tuia foifau. Okay, let's hear. I will tui everybody. Hello? I'm not angry. I'm just trying to convey a message. O tamali, o whailaunga. Mali atoa e whalongo le sa mo whaiai. E wha mai tala Paulo, hoti, whelo kui. E mai tala le hoti. E o whai le li, o ngā kala ngā kui au. Ai o ki mai au mo le sunei. Don't ask me questions that you don't know the answer.
Oh ya, Paulo fa matala Paulo po felo kui, angau kui ya. Of course I'm strong. That's what the Bible says. Love is strong as death. I've got strength. But Tafunai said, death may have strength, but I also have love. Set me as a seal in your heart, like a seal in your hand. Ai fesiri la kunga mau ke malo. Malitala tunga mau mai maka pelu e kau Kalvaria. So se mea tu wale suo, pe tu la suo I mangiangi e ke kau ya, pe tu la suo I safatoa e ke kau ya, pe tu la suo I mota e ke kau ya, pe tu la suo I satalo e ke kau ya, po felava le me ku I lau suo e ke kau ya. Hallelujah. Ke fai kau lau kuspaia, lau susunga al fai fiau ke fai kau kuspaia, ke lo fa mantala kuspaia e fa me le malie le vai ele malie I vai. O le fine pa ele malie langa le maua sanga fangau. O le alava lana me fai e palama. O le afi ele malie I fofie. Hallelujah. Maletunga mau ele malie I tangata oti. E ke fai mai po ke malo. O fai feau la mosa, fai feau metotisi, fai feau Assembly of God, fai feau Voice of Christ. O le umai o mangava. Mai le oti o apelu, le tangata no ua yoti o mai le so, e a mai uma o kangaka I lo mangava o ke le maonga. Ai fai mai po ke malo. Don't ask me silly questions. Hello? O tama mea le lo mananga. O tama li mau fai launga. O fai feau mau tata. They are all inside of me. Don't ask me if I am victorious. Of course I am. Te malo hoi lele o motu. Ala unga. So se kanga moku e kua ile lima sa uso solo. Pe ku le kanga le kua po le kanga o peloe po le kanga I po fel kanga e lakua sa uso solo. Hello. I learned something from that man. Hallelujah. Pe alme ko ilo lima e sa uso solo. Hallelujah. O le ui lua lea. E esele le mafau. O le oti male tunga mau. This evil twin from hell are terrible. Death and the grave. E fa maulunga. E ina ina fa maletala tispaia. E fa ululu mau. Le tunga mau. E fa peio le tuna nau. E fua le tunga mau. It's cruel. E fa ululu mau. A umana fai tato Sauniga. Le tato wole tu le toia ina ile mangava le tunga mau. Pa mai le tala ale poto Solomona. Death is strong. Hallelujah. And the grave, if I will cruel. I feel malatala Paulo. Leotie, o fea o yai lo tui. Le tunga mau, o fea o yai lo manu malo. O le malosi o leoti. O le tui o leoti. O le malosi le o le oti. E oti ai so tangata. O le angasala. Angasala tangata. Hello? So ki mai le nga o le fe lang. Angasala tangata. Tangata uma.
E anga sala tanga tauma, o le taui o le anga sala o le oti. O le tuila ma le mana ma le malosi o le oti. O le anga sala, but anga sala is cancelled by the blood. Hello? Wotile anga sala, I le mana o le toto o le tamai mamoe, na malingi kale Maria. It reaches to the highest mountain and flows to the lowest valley. The blood that gives me strength will never fail its power. Pamaila tala Yesu, ayola moa, ekioki ake le oki. That's power. Etioti ai te leoti. Ai fai te ola ke le lo au. Wole banga yoki anga abelo ka bani. But if you live for me, pamaila tala te malo mai. The day of death is greater than the day of birth. O le aso sili lingai, le koinga le ko konga le pusa le. O le aso sili lingai, langai sili le aso yoti ai, le aso no whanawai. Wa mai maratala tu spaia, ai ola mo ke risa manuia le woti, e manguia le maliu o le koinga le. Why? Because he lived for God. Hallelujah. Amen. Ele ai se si ola pe ai lalo nei. Langai vai le tino. We want them to go home. Are you all right? A ola pe a whai o. A wai koe o mai. O whea ke wai. E ke ule mga wal kunga mau. E whao ngai o e mau le tunga mau e whai mau waunga. A whea la ke wai lo ka mai ke ulo mga. Wai ele aso sa wai le li o le ola. O nga sa sae le lo manaba se tulo. I touch to my watch. So you can have our dad because we use you as a keeping chamber. Awa me whao ngā elu mga ba. Te le ma whau mau kala. Au peke wenu makukama. E keulo mga ba. Aisha, langa yala so to tu wai. Oti, fellow tui. Wa whai inga. Langa yele me tau le toto Yesu Keriso. Tunga mau fellow malo. Na mimi karki a pole les whaleile. A les whaleile ngai le yo le sa. Pasa tau les whaleile. Turi tunga mau les whaleile. A malamal ka le sa e mingoi le. Le kala le finga makaku mai mingoi. Ina yo mingoi. And he rose from the dead, conquered death, and conquered the grave, and he's returning. Hallelujah. Waso umala fa irfa manatunga. Tato te fa manatu aile, maliu male, toetu mai Yesu Keriso. We remember his death until he comes. E sa we sa sae le tunga mau. Ai fa tu le au pai. Hallelujah. Are you okay? I felt my yalanga kala. Mom, set me as a seal in your heart. Gonna see you again. Kids, you may have seen the severity of your dad or the goodness of your dad. Whatever side of your dad you saw, set him as a seal in your heart like a seal in your hand. Set him. Set him as a seal in your heart. Like a seal in your hand. Because we are going to see him again. This is a seal. This is a seal of my wedding, my love for my wife. O Lucia la tu le mama de lima tau matau. O ke kango la ko ela o mama because I want to identify with them because they suffer because of the gospel. So that every time I look at my right hand I remember them. Why do you put it in the middle finger? Because it's too big for this finger. That's hello, but it's a seal.
Pa mai le tala tu spaya. Pe ave uma le ka ngaka me o longa fale. Ona o lona alofa. E whaatau waa ia te ia. Me uma le soifua ko inga lea. E hui ai to tele a inga to tele le whanau, to tele mtanga luenga, to tele ngau lotu. O mea uma e ave uma mo langa ia lofa le ko inga lea. Ia Yesu. Mai leo le tala tu spaya. Whamau whailonga hau i lo loto. Peo no whamau whailonga hau lo lima. A wai maa losi le lofa. Le lofa la le i loa e Solomona. Ai fai kala Solomona i le lofa fo i le baia. A le lofa na i loa e Paulo, fa tala Paulo. E le ai e le maa losi le lofa e pe o le tunga mau. E maa losi ma maa hu le lofa. E le ma fai e le oti, po le ola, po mea maulunga, po mea maulalalo, po mea no po nei, po mea ate. Le ma fai e kia mea, o na whātoi lalo le lofa o le tua, o lo ia ke riso Yesu, lo tātou a lii, ma lo tātou. Whātai sunga te tai ai ni afi mo le opo le li, pe on tātou whālongolongo iai. Ia, e le tu e sa u whāpopo iai o mātango fie, le upo le li, pe on tātou whālongolongo iai nei teibi. Ia, tau ina e fsosani mai le nganga o le li, whālau tele o tau loto, ia, mau tātou whina. Ngā lusu mai tātou pese lea, ngā lulue pea mo le li, se ia ngoto le la, tau talangia pea lona alofa mai. Pe ai umea uma le au whai ngā ruenga, whai whe au, wha malosi e tau tala le upo le li. Tala le peona tā ua fo i le so. Live full and die empty. E ola mai so i fua e tumu le upo le li, ai wha soa e oli te me oti ai. Wa empty oe. O lo winga o lai te ngā lue a. Ngā lue pea mo le li se ia ngoto le la. Lue te mole li se ia ngoto le la. tātou por kalabe. Ele nei tai au. Leo te vai atu I o le kale sia sa fatoa SAOG pastor. Sunga ya Reverend Siosi tonu mali. A umana so mai leo le whawhengainga mai mangiangi SAOG pastor. Reverend Siosi Europa. So ai lea ma Mount Roscoe SAOG o ti panga olo e fai masui o e kale sia e sa pioneer to ina lea pe fatu fo to ina lea. O no Mount Roscoe. Okay. Now sa fatoa la ma mangiangi ia au leo wale ia sa fatoa mal faloalo. Ia su mai lom tala mai au faftai.
te atu le upo le tua ni tai au le umale i whalongolongo i le wholwhaleina o le upo le tua te atu mo le hawa no taua le ua taoto i mauta le whawhelai al te tai o no tau se whenga o tātou taimi sau whainga te tai malu ese pai o ai nga lua pe ho tātou tina ia vaepa e le to e tai tua sau mori mau ai a matala valo mori mau lo taimi wai wa lau silfia le soifuanga o tafunai moiava lena mau ana po il mole mau el team sunga ya maga mikam Samoa tau sanga na no tuai fau tanga le tua o tafunai eles ona ngaioi se lona na te loa de whalinga mai leli o te whate foi la inga o moi ava i sa whatoa whalinga mai leo te tau mawatu le so mai le sungal to ina whate yatu le sunga moi ava mal whatua whate tele ile ni a inga ona ole tele ina ole whalinga na mai le li whate foi tua a o tafunai ona ole whalinga na vato ele tua wola pio upa le tua le yaso pole alava le ulu mamau malfina wina o le tangata ilona malosi e iei lava le manu malo le suafo Yesu. Praise the Lord. Whaftai le tua ono le neita ma na te lei tu la fo ina le ato la au i sa whatoa. E o mai lava le teimi a o whengai mamai. A la unga la le tama e la unga o ia lava o le tama whanau ma le lupe whalele. Na te whatau na wina ma whao Sofia ngang o le ainga. Ina ia maua le maro o le atua. Le iwa sulua na mai ai sa whatoa se o mai lito sanga. O lau le whaftai le atua. La te leitu la fo ina ngā renga. Pe amal tolu masina pe whamasina. Ngai mate o tuta funai mawaepa. O atu waepa mata funai walwa ai le fale ro man no foi. Alo suatu to ina e fause fale molo no so. Mate te il po o atu pai o le fale. E lo atu fai mai se osi. O le whaasee o le fale o lo uso. Tau lawa na whai se mea nofo ai. O le so soane la uama whanau o muai. O mea o le amai umai whau a se fale lute no nofo ai. Sen mania la whalongo le upo le atua le netai au. O toto e mafo whau. Whaali le atua ya tafunai. E se whaalinga o loto tonu. O lona loto mo la loto. No uloina le lofa o tafunai le atua mawaepa. O nei le manu ni mea wa mai le atua le naso. Sa fausia fale a mai umalau papa ma fawele ma fale. Sui e foi folinga o le nawa i tau. O mangiangi. Au matu faima matu nofo i visibia ya soia. Au le lotu koe li. So staimi e te talo a ito ina. E taua mangiangi. Le atua
au mai se taivi ma se tai ao e ave lo fina ngalo I mangiang a matalio mangiang ile na watu tuila ma mangiang ile na yai mo muale tatu e kalesia o taimi o malavo te whalongo e tangi ata funa I mwaepa le tuae wa pe e to e whana e le tai ai to e ave le ato la au I to tono mangiang no maore ngā ruenga po o te ana o sfulu mo tukutau sanga au to e sau ai whamaitama e iai le taimi ma te watu ai a matal ngā ruenga I mangiang e leo staimi I whaingo fie au tō whaalto I ne lungo le whale whunga whale lua I tua te whaalongo tua I le teleo po e whi nau I le tua I whaalinga e le so na laa le tai tai I se mea na te langona ina I lona loto e au mai tangata a o se vai mamao ona ia lofa I le ainga o lona tina o sa whatoa o le ainga tama o mangiangi I o lona ainga tina e wholinga mai o se whamanianga lea I whanau ma whanau mai mātou o lo ngā lulue mātou te le I ngā lue ina le mamafa ai wholinga mai na tuapo e lea tua lea mea I lona loto ha o ngā lue ai e re avea ma se whaiwhau saia ngā lue ina pe o le upo lea tua le ni aso saia ngā lue ina mo lona mauti noa e to I lalo uma mea uma o no le malosi o le atua I lona ola tautua tau whapupula umo le mau o no le so mai sunga si osi ona e si uso lea ia e fou o ia ngā ruenga tu lou le sunga whengainga I watu wa uma whatisa o le tele lao te alfa pe tale lima te whaalongotu o whaola la ta vale ma ngai mangyang e latu toina savali I ona ainga savali komito le nuu e tangi lo loto e le maua se taimi e malolo ai o no le tau whaatulanga ina o le whaalinga e watu e le atua nei ulava ina manuia to lua vai aso mai ai fa mai tamai a tau alu e fai launga tu spa ia I le fale o lo tu fine le ai masautala e le ai au a lautala lau sunga o lo tama o le au faia o lo te mi pisi le ngā renga e wholinga mai o lo iei se mea e manao te alu e whai awa wina au el tama ina iau stai wau whaalongo I le tua nau whai atu le tama ma le dia lo loto e iei te me le o ai lango tu spa ia langa te latu e le te pe ngal fale tumbu foi tamaiti e ula vale fa mai alale me fai tato wo ya matai pule le matai le sivaenga o le tuolai se fanua se fas fanua o loai fai e lolot te malama el tai au o le te latu lunga o ese aso atoa te alwatu ele mo se moe matu telo lofa matu tina ele malolo o mai tai o atu yuta ele suana le wala pisi sololo na inga ile tau molina o le falinga le atua nei ulava ina atu le nata yao
Matusi lo le lima o le tua ina ma matu sava vali loa. Fai ai loa ma le fale lotu. Sa au tilo mo vava ai. O se tamā e le fo ilo na lo fai le tua. Fa mangalo mai au le tala lea. E folinga mai e le i as lava tafunai i se tasi se tupe se taimie mo mi ai ono le whaamanuianga le atua e lava e le tele ai lava ina ua alu ngā luenga su atu motu o la lava le vai mai lo tamau matu le lava va le tau whaingo le ngā luenga la poa o fai atu lauri ai longa i se lotu o tatou vai vai ana tilo al toina lana wati lava na mea mai kapolenge folai pat pala mai ona niu tu el tu spaia ai vave mai le lotu ia matu de olu o tua sia o le vai see amen nana matu watu matu toyo mai e la unga ma losi to ina o le to ina o se la au e mauti no lava e tupu pe a fai e te fato tua i le liu umaloho toi malanga mai ai tu ia ta o isi teimi e tia ia ina lotu a walu e whaola mala unga lo upu i mangyang mai a tau a solulu tae au la safa mantunga la fiafi au fikanga aku safa toa i mangyang e mo mia foi a safa toa le fai au o lo manatul to ina ai longo o se fai au o le awa nei ulava na fai mai se tasi fai au ia tau mai sole sau lolto ina folinga mai wai le tau kea mai a wai aru e peiso tama o vatu ai lo tama e lo tama fale anga nu e lo tama fale malo e iai foi lo tama fale nganga le mol mautina ele si ta hao te aruai le foi mol mau ia nisio ainga me kalesia uman mateu lotu walu la to tuli mateu lotu afia ai sauti na la afia tanga mai di se la ufai ngalwenga o ba ai mo ba ai wala yo le lotu tupu le lotu ele tupu stangata na tupu ile upo le atua ono le fina wina o le tai o lo yini me alofa na ti pase le atua ya tafunai o soi foina o ia ma au na le atua le wa mata na tino mai se tangata ya lofa ile li ile mana o se sa mato me fai mana o se lau pasele o mato a rota fie le na langa o le tate nga lue i le ngā ruenga le atua. E te tau foi no o lunga, pe a fai o te fai le mele fai mai au au na le atua e awala i le. Ai ese me alofa. O ngā ruenga na ina o fai fai sa fau. Ia matu ua i loa le fai fiao. Sa ol mo le maua nisi ona po, e li ato stolu masina. E tolu ese fai fiao. I fa mai lo foi na yo uso ngā ruenga. O au mea ia o le fai. E fa longo tu inga ia o ia fai fiao la tala o mai mangyang au nofo au. Langa tuna ia u langa wa u le fa mo to ina. A langa o tafona ia fa longo i le tua. Toi alu watu le si fai fiao. Fai fiao longa lua la o mate te ia i le tu. Tiro sa o al tai. Le mea na watu e le tua New Zealand me le tupu le fai. Tilo sa o ia. Ia no fai hoi lai so uso le fai nei. Wai laki.
o alu atu a mai tata mai fa lu o leva foi na alu o ia le matanga luenga New Zealand lau sunga mo vai mal malu o le tatou ekalesia mal pule mal matanga luenga o na suli ma feoi o le tala lelei fa fete tele e mo moli atu lo wanganga fa fete tele e vea ia u masui ekalesia i safa toa i manisi na lolo fai le nei tama i le tau tutu e lango le mātou tama whale nganga e iai o na sasi mo na se ai tal tonu o le ai lava se maloso le tui o lewa le tau maluo langa wa manu malo a ke viso peo le upo le atua le nei tai au amu ia o featu ia whainga na po o tengia kuan whalikua ngai sa fa kai ai fai langa poka na tu le ko e mai oi nga o ke al ko inga fai lo au fainga a le pele le al ko inga proistolo ia langa alu o mele ma fol kala inga al ko inga o kala inga say amen o longa ngau kele ma fia ka u le ngo e le voi kau fai mai kau ngola e kau mai ve singa ngoi fa pe nga uma pe se pe a ala walu le ola lo langa ka ngaka le kalo ai say amen fa fitai tele lava lo sunga te tai mo le amanoa ia manuia ta tom tanga luenga ia manuia fai fe au mo la to foltua sa fa inga o tai fia le ngate leo so matu tina ia mo apelo tele lo fa anga mo to ele uma ia to walo lo fa ya si tol mali e peo to walo lo fa ya ta fu na ile ya ve stato pat mo le li ya via le tuaile nei tai au moli le nganga whaftai le te tai mo le manoa tai foltina le ngantai leo ai ngalua mal whanau ya maua foi se avanoa o le whai whiau mangiangi e whai ai se moli mau i le nei foi tai au te loa le afa o le moli mau le ua whasoa antua i le au na le antua ia o lo ngoa osi Europa nam lo ulu mele nupa ia i fonga poa. Ro hoi fiau nei mangiangi. Tolu vaenga ua, vai ia ila umon mau ono le. Uti o le teimi. Mua o le vaenga o te whamatala ina ile. Tamalea. Lua. O lau whaftai. Ngale lua fo iata ngata o te whaftai iai. Vaenga o le whaftai, ma le vaenga muli ia o se o tōtonga mai le ngaluenga le tua i mangiangi. Mua, o te whaingoa ina le tamale i lau vai o le tangata o ngā. Ina ua i le tala malama, te le toi alu i le upua le tua le ngalau umalaunga, al me whawai e le mo le mau. Na ua sauni nei mia le e toia tia e le ai o Yerusalema mai tala le tupu pe po fia lau malanga pe te toi fo i mai fo i a fea o langona o le tangata e whainganta i le tupu o na whaamamulu le anga o le tangata e whaamaoni o le tangata e au ngā Tamale ai le ngata au ngā ilo na ainga o le tina le sau tātou whalongolongo i mole mau. Tele tangata lau tele sa au ngā ai tamale a. Tupu maola ngā luenga i mangiangi ono le au ngā o tamale a. O se whiau o se luitau moa a whai o ngā luenga le na whai e tama. O lau te talo ina i a whapea o na vea o mastangata au ngā. Lua. O le tanganta e ola i le upu. Tafuna e o tanganta e ola i le upu e lena o le upu manangutu. Ai whaatino ma whai. O le tanganta e ola i le upu e lena o le upu manangutu. Ai whaatino ma whai.
sa ola e tu sa ma fina ngalo le tua se awa onga foi le mo au te le tala noa i sesi te tala noa au ia au e le ngata o lo tala noa i le upu le tua ai o ola i le upu le tua a tala noa i whaamaoni ola i whaamaoni a tala noa i le whaalongo maustai ola i le ustai i whaalongo a tala noa i le foai ola i foai o onga ia o mea tāua sa o maua mai tamale ale sa whamtala i leo se matos a whailau tusi ana po vaenga mai moni ma whamaoni o se tangata sa whaima whaia onga i antia o le whaftai mua aftai le atua ona o le mea alofa te whaingoa tamale o le mea alofa na mai le atua lewa manuia ai ainga manuia no mutanga luenga faftai lua langa yalo no ule faftai tamale te minne ele to elangona itafuna i se upu au faftai le tua o le fafonga e ana tangata e ana lana wauna lua o la faftai tinaya vaipa au fai mai tala tuspa ia na alana le tamale na alana malosi to ina lea o tu ato se tamale le o lai siva mai ai se tina sili ona le praise the Lord moli maui pona to ina ele i mawalunga ni tulanga ya waonga maenga fapena au le tu alalo le fautua ma le fesoa soani le tinale na lai ona malosi matoa le loto le to ina le ngā luenga le tua wa o lava i whaululunga aisea tinalea whaftai vaipa whaftai molua ngā luenga le lek langa wa uma o na whaila o whaftai a tafunai wala au antu Samoa whai mai ua ave tamai tua o tala fo mai ele o toia ngā i aise tong fiti talo i le tua o wala au mai lo iai le vai aso lava lea ai aso ngofua wala au le tua ilana wauna vai atu tama ele o mawhai ona e toi tala nua mai ai le lao le nei o te whaftai atua i ate oe i sau tama ao e soifua ao e langona mai lo leo whawhetai mo au ngā luenga le lei whawhetai au whautuanga le lei na whautua ina ai o mao tangata i le ngā luenga. Ia lea tau te silisila mai. E leo si tangata matua. Te loa au ale tangata le whaiwhiaula i titi o le mātumtanga luenga i Samoa. Ao to ina lea nā lai ona mā losi lo loto i ngā luenga. Teimi uma vili antu, tu alalo atu, whautua antu. Iei fo isi teimi e wala au atu ai. E o te ngi antu au. Melena mori mau i stangata whai mai o te toina. So o se matua o te alofa. Walau atu, whautua atu, te ngia au walo nofo mo pau ala utala whai wa tama ia. Whamalulu atu, whamali atu. Whamangalo mai. Wawaulo, le sa mori mau ia sunga ia sios. Ieina ia wauna e toa lua sa iluma antu au. Te whase ina la tala le la wauna whai mai walaki au. Hallelujah. Le ai o le tangata malona taimi. Au te loa na whapea fo e malosi to ina le. Le ai wa o i lo utaimi. Hallelujah. O se mafutanga wa vananata. O iloa le leile loto to ina lea. Mele le iloa ina yo uso ye lumantu le ua mafua iona tuli to ina. Ele iloa e la ua le loto to ina lea. Aino wa usawa unofo nofo mo fata fea. Se yo usu e mavava ai. Po le ale loto to ina lea. Ina ua o maua. Sa o nofo amata ofi le loto to ina lea. Lea laua unofo ma imangyang.
e whai e ngā luenga ne tua. Mele o to whai atu nei tai au le umi se moni mau, leo uma antu ia vai ngai lua to e tasi o le tala i ngā luenga. Lua fesu man whai a Novema, na whatu ina ai le ato la au le tua i mangiangi. Lua fesu man iwa, mo moli maua i le kalesia i mangiangi. Whanei o mātau sanga i le ngā luenga. O Novema le lua o lua wha, tau sanga nei, e antoa ai le se fulu tau sanga o le tātou e kalesia i mangiangi. Awe sau pate li ai leli. O fuafuanga ma polo kalame, ua uma o na whātātia, o le nau ta inga sai ai. Ia iai lo mātou ta mā i le whailonga ina o lana ngā luenga i le se fulu tau sanga. Pangalea, e leo so tātou lonto, e leo se fina ngalo ina, a ua whaia lava le pule tu tasi a le tua. Me foi lea e whaasila sila tu ai tātou mata ngā luenga, a moni tau alofa i le fina ngalo le tua ma to ina lea. O Novema i le luas fulu, e whai ai le aso whanau o mangiangi, i le se fulu tau sanga. Praise the Lord. Whai la e moni moni mau e lofa to ina lea. Vai a upe a umatantu Sauniga. Watu sau mea lofa ualas whanau, a mana o mia foi le treso Samoa. Ia savalvani mai a oina e mo i ai au tala i no whai. Te a lofa to ina lea. Lea ngau le loto to ina lea. O ngā luenga le tua. Praise the Lord. O le loto to ina lea. O ngā luenga le tua. Tupu manuia le ngā luenga i mangiangi. Me foi lea na tu mamao mai lava masaili avanoa mai tau atu nuu whainganta whainga o mea. O le nau mai se i whai se moli mau. Moli mau ai le soifua se o mātou tamā. Tamā whalenga. Whai aili nei moli mau, malo wava, malo whalo alo lava. Whaftai, molo avanoa. Ono Yesu. Amen e mai ame. Whaftai atu le sunga ia tonu mali, ai mai se foi le sunga ia Europa, ia mō bōni mau mātango fie. Whāsawa wani tātou Paul Kalame, o le teimi nei o le World Leaders Address, ia wale o lava mai, ai se uman whaitau atu leo o whaamaisenga ma whaamanuianga, i le toe aso o le tātou tamā, mai avel nei avanoa, tui nātu ai le avanoa i sunga te tai mai Samoa, tātou nupele i Samoa, sunga ia tāvita, Dr. Tāvita, whangaiali, ia mai tātou patipati mo te tau. Whawhelo ai pai o Sauniga i le lalatai o le sunga le taitai, ia mua vai ma le whalitua i aline, le mamalu o le komiti whaafoe, le senga o whawhengainga, tātou ngā luenga i New Zealand nei, ma lo foi, congratulations i lo lua tula i fōu mai i le ngā luenga. Whawhelo ai le senga o taitai o tātou mafuta, sunga ia i le afi, ma ai lau lau whalitua to le afoa, ia, ta malolo manu malo ia penani ma taula o te whawhelo ai pitoa foi le tina ia vaepa mai se le whanau e ka le sia i Mount Roscoe le paia ia inga na lua tu te tele mai tu taulangi whaftai ua maua se avanoa o le Whaila umasui e pei o le Paul Kalame ma le vala uina. O te tula ia ilu mo le mamalu o le nei Sauniga e whai masui e o taitai o le fellowshipi o le mwhai o na tātou awai mai. Sunga ia ai whātanu wasa le o se ei mai nei sui tūlanga le tama ia tafunai. Sunga ia ma le ngā luenga i Amerika Samoa. Funga tunga sala ma le ngā luenga i Amerika. Ia o manula ma le ngā luenga i Australia. Wa o foi ma le ngā luenga i Samoa.
ia ma le sunga ia Moavae ma se foli ngā luenga i New Zealand nei mo moli atua mātou wha moisenga ma wha mawhanwhananga ia te oe wa e pale tina o no le wala aua le atua i lo tātou tamā tai ia tā funai ua te le manoa noa ni mo le mau mātango fie ua pei o se teu fungala au ua māneia lava i le sila ma le mai moa ai o Samoa e iei meo ala ngā lue fo i ngā e o ai tangata i uta e ngā lulue i taloloa tulou e iei malo longa i o ngā tutono le ala e malo lo i lalo o se la au mawhala wha paolo ngia tangata to e wha wau leo o savalinga e whai ngā luenga a foi mai foi malo lo fo i ai to e wha wau i tai no a whai malo longa tangata ngā lulue e pule al tangata ngā lue i ala na me whai lalo le la au e se fisi e lesi o naa e tā aile pelua lesi e tawhele a puru tulou o le la au ai e le musu ai le la au e whapaolo ngia pea e o ngā luenga foi mai ngā luenga aua manu anu a le tino le la au e whapenala u waai i tai o te avea fole nei awa noa e mana tuai e na mua i malai o tō whamai tia sā le sunga ia pule le sunga ia motu ia lea ua whailangi le wholaunga ta funai o tai ia tu lai mai le sunga ia Moavae vi ia le atua ma lo whai o le whaiwa au le ata leo lo utou tai ele i musu i lona paolo sa wha paolo ngia pea i tātou uma ole wha mai senga le nā waepa loto tele mai se le whanau ma neia nei mo le mau no whalongolongo i ana pō ai olo ua o mai no saulawa e whai se tala sa moa le atunu una soifua mai e tafuna ma le mafutatu le nei au auna o tafuna wa le masful mal fata usanga taluai talu na uva ai le urungali i le o ne no uva ai i ai a whai o te mai tauina tausanga fato a lua sfulu lima tausanga o tafuna au te le lo i ava epa pe la loifo pe lua sfulu pe sfulu iwa fo ai o le matutua ngā le urungali i le mal sofanua ngai le ta ua e te mai ai mangiangi fa te mai ai e ti le ta tale la au pa wale le ai ngano ai au ai ai ave la ma tou pe o tamocho la onga sa e pepese le open e ngai lu mol fale o polo voi le i tu ole fale ti fanga o tivoli pepese anga i tai pasi la fe o ai mata vale ia male meo tangata i lalo pulu e tau fai maula mai ai o ina na ai tangata ngai ngoia tafuna launga le upu ingu le fangsu malie ia motoe launga atili e ese fo ilea vainga ia sona malanga mai i laua ia a o mātou wane o tamotia la o ngā sae ngā taimi ma ua malitia a o mātamatia o ngā sa male lilo i manatu ma te toi whetau e ai tutuila i ni tausanga o na toi whaatasi ai leo tamotia la o ngā sa a tafuna i ma wā epa ia au iai fo i maleu sole ia sa moa ma le toa tele a sa iai leo nei na aso o mai o toi vai a tafuna i o lotu i Grayling ia sa mani toi vai e u fatu le lotu i Mount Rushmore e le ngalo ia te au a whai au mori mau o te mori mau pēr i solfanua wa o taimi ua te ai eti ai sa vali ta funai ma vaepa taimi foi ua te vaepa ai sa vali ta funai ma eti o anga ia no tawa ai ta iai tele se sao nei tangata ma le anga iatu i Samoa i ona taimi ngase o le whamoe pe ona mo le mausios le ngā luenga le atua i lona ainga ma lona nu
ala tu la tafuna e pule atafuna ia matum tangalu nga manga me faia pise mtangalu wo ele isi tai le isi covid e pule ia faia nga tonu ia siosi ia siosi e tau longo atu faia tu fai so tamai alua ia ai o lo tai mia so tai mai le so tai mai la tafuna ua tu le lotu ai mana e momoli avele me alofa le mtanga luenga o le sianga i mai loa tafuna i mau te wheloa ua mana o mau te watu e whatua loa ia le lotu ia maa matalona sa ili reatu se whaifeau la ia ni tatu whalongolongo ai ia e whapena e sa o le altala e pule a tafuna e le hoisi si o mātou langa e matua le tamalo e la iti a mātou a e matua ia whailesi whaifeau whalongo atu ua le ai o malanga mai e lesi whaifeau o latu penga se lua vai asonga usawa o latu foi whai mai tioma ua le ai foi ngā whaifeau na e leo le whaifeau na umusale lotu a o iai le mali e foi tafunai whainga o le whaisana matou angelo matioa o taitai whai le fono sa whai mai tafunai ia alua le fono whai mai tio whai skako break i tatu talanoa sa whai ale o tafunai ma le kalesia e leo kau musu matou tala po le ale mea la whai awa o lai manga o tafunai e kuri le li le whai wheau le ia le mea loa le whai atu siria le whai mea lai manga o tafuna ia le mea nganga iai alua ku foi le whai wheau le iei e whai mai foi tafunai se ua kalavou e le whai wheau lai titi te le whai wheau awa o mauange o tafunai e fia i le ngole si osi awai e feita uma te lo tangata a sio simangeo e fia tafuna ia sio simangeo e le foi wa ia sio si ton mali fia sio si a le foi wa sau sio si Europa le ala e fia e le ngole a sio si a nga fisiri sio si maftanga ma tafuna ia u fai atu la u mele fai toi mai tirta yao le aile wauli le aile fiafi faku oi ole au nanga na tafuna ai lau sunga e fa tolunga e tau sable ai ole ma au nanga na ia tafuna fa fanga le tayao fa fanga le wauli fa fanga le fiafi o fa ku ia ngala wa e mau ki o toi ia le li o se fa pupu tal lo la ule mai tau ile foi to inga taita e ona moli mawina ai meu ki sau ai ma ku walala ma tafuna ile laulau ma ko bit va foi ele fa unga le o tus fa ile no sau wai to sanga le fa ngele banquet ia so ma vai pale spito fa lo kusi le spito sunga ya fa menu ya lu ale banquet al taimi le wa tolo ko sol to ina le wheelchair au ke mai tau e a kango ka funga ile mai ke fa pe ko kiki ala le e va e pa ile mai ale o va e pa ko kiki ala fa lo kusi o kai ale ile mai ka toi pe wa fa pe na to ina e o kauli lavalo na on sai wa o ai au ngale tua wa fa fa pe na o fa pe o le mela le o tofi taita po le mela e anga ai pe a o nga matua ia ma ua koso le wheelchair e o mai tu la ho le o ka fa o lima se fa o le la o kula mai lo sunga mo vai a ko ngo fa si ma lile le so pito a o fa lo kusi foule ya tu le stico pule a oi awa e fa ngale mai ki lo fa tuor ke sa fungi ai fa nga fo il fa lo kusi foule oi o ka sa fungi
e pule ao e au whaalongo mai ai Samoa e kaiasi sol tōlua le ile mai. Se matanga luenga ina lava pupale, malo le on sai, malo le whaatotoa. Le walu le tatu tama, whaatolunga launga ilo ufalisa, launga mua e umai whamai vaepa mkua umikele lau, ia ita tafuna. Koe luaku ilesi, e pule aka funga, o la ulea vai a tafuna, e pule a o e tafuna. Ni usila, Samoa, le lalolangi, pule a o e tafuna. Whapena, sa uwa ai wha tai talavou. Ai langai e alula o mawhawhau kua. Ua lima sful whātau sanga le mawhutanga ma le lo iloa o le nei au auna. I le whapela ma ke kupulanga ma tafuna. Le ima kua la ikikia tafuna e atea. A o whiau na tuo e le au auna le nei. E whaangalonga tā. Ia sauia ina alu. Mua atuia oe le tātou malo longa e whaavavau. Whaafitai mo lo sao le ngā luenga e Samoa. Whaafitai New Zealand lo tōwanga le leila u whai ngā luenga whai mai. Ia whaamanuia le atua i ate o tō. Waepa, loto tele, maisa o le whanau. Le o whaalongo le ao isi whaamiso ngā le Brazil. Ia sei vaila i mea ua whai e tafuna. Li ia le atua i mea uma. Manuia le whaapotonga no Yesu. Amen. Whaftai le sunga ia Dr. Tavita Pangayali, ia mo le saunoanga whaataitai, mai se ho saafi a whinga le soifua o le tātou tama, i teimi na lātou mafutai, i mafutanga whaataitai. Ia vi ia le li. Whaasawa i wali tātou Paul Kalami, masalo e aloa tununga le YouTube, wala ke kau whaalongo ngāru kouko e, alau ke le loe leo le leitele, le mele sau i. Wala la tō e, au ke koe fia langonga, ke koe fia mau maka se tape, po se YouTube. Ia, o i leo ale o langonga mai, whaftai. Ia, vi ia le li. Ia, tō mai se pati mo le sauruanga taitai. Tesi watu, ia, whaftai. O te mila ne la whaitawina ai le whamurianga lea ia mawa ia malo whaanga mai sungai ia ai wha ia o mea lein tu in mai sungai to ina ia teri remembering Reverend Tafunai to seu mo iava a tribute from the chairman of the World Samoan Assemblies of God Fellowship. It is with heavy hearts that I extend my deepest condolences to First Lady Viper, children, families, Mount Roscoe Samoan Assembly of God, as well as our New Zealand General Council. During this time of mourning, Reverend Wayava was a true servant of God, a fearless leader, and a former chairman of the World Samoan Assemblies of God Fellowship. His dedication to his faith and his community was an inspiration to us all. Psalm 116:15 reminds us that precious in the sight of the Lord is the death of his saints. We take comfort in knowing that Reverend Wayava is now in the presence of our Heavenly Father, where there is no more pain or suffering. May this legacy live on in the hearts of all who knew and loved him. Our thoughts and prayers are with you during this difficult time. May we find solace in knowing that his spirit will live on in our hearts, and may God's Spirit continue to guide and comfort us all. Reverend Aifa Tanuvasa, Chairman of the World Samoan Assemblies of God Fellowship. Mai sato patpati bole te au mai su. Tulanga lea sa iei tātou tamate tai. Ai tu, o le whaingoa tau sanga nei le na tuue
e ui ai loa ia i le sunga taitai ma whātau nuu ai ia le tūlanga le pe o le ai le chairman o le World Samoan Assemblies of God Fellowship. Le voi lau whai lau tusi ai sunga ia Dr. Tavita, sa whakamilo. Nga taitai mua foi Tavita leo ta milo mai ia na sunga ia tafunai ia le fo lau o mai sunga ia ai wha ia o isi la fono i luma sunga ia ai wha leo taitai ia mai sunga ia Dr. Tavita o ia o le whai lau tusi o le fellowship of the World Samoan Assemblies of God e pe un tātou whaafonga iai a wanga solo tātou polkalame hallelujah ia lea tu mai e foi to faisina utala ia wa ulo wa umatu tele wa utala e winga nei ta ma nga ia o ke ko muso ko repeat isi me wa umana fai a la ule tala ila ona le tua o si tangata le o tatu fa longo uma fai tau foi tusi e Ioane fa mai fai uma tusi e Ioane o mena fai e Yesu a fai tu ule fa mai le ofi le la longi o lo lo foi to ina pe tatu fa longo tele me ina fai pe fiengi volumes o ni tusi e pa fai na tusi ia ona o ben le fo wana fai ia e o le la fa wa tatu por kalame e le e fiafi ma lo lava fa tai bo sa noanga ma tango fie tai bile tu ina tu il tatu tina first lady va e pato sei mo iava ia molana sa noanga fa tai fa tai samata no mo sunga ya tu nga sala funga o te tai o tatu matanga luenga in the United States of America, the mainland, Alaska, whapena fo i Hawaii, Honolulu, o ia o le taitai, wha malulu mai a te oe tina, mai se le no fualo, o le mwhaura pa au mai, ia ono o iai ni fuafuanga le ba alofia, ana fia saua le taitai, e fia o mai a le lae, bua mai lana, whaamawhananga le lunga o le tato screen, ia e tato sisila mai iai, ai se i whaasala watu saunuanga le taitai mai Amerika, whaftai. E fia whaisa au tala le tangata sa nofo mua il nofo lea. Le fionga il taitai. Songa il whawhengainga ia tafuna i mua iawa. Masiona whaletua iawa epa. I le mangaruru e aima mua iawa i le sao whainga taitai o le lalolangi. Whaia onga mua iawa ia te au i le sona le tasi. He is a man of his word. Olana ia, olana ilna. Olana le ai alna. Ele se taitai whangutu lua. Very decisive. Tu sa pe se se. At least ya se se ia. A very decisive leader. Moa iawa maltina vaepa. Whai o au masui o le maftanga le lalolangi le neita e au le anga o le o i nei. E tō ia te ulua o mātou pūlau. Mā lol tawata. Mua iawa e te o mai lau tau matanga luenga. O so whai mai le fili i tūma. Kalo whai. O le tau o le nā mawhatia wa e ngase. Ai te lei popole i lau tino. Sa e tongi iai malafua iai lau tino malau malosi a toina ia ola le lotu. Leo o mātou mori mau. E te le i alo ai le paolo le la au. Sa e tui matalaolo, matangiolo.
O a ulua I tao na velo mai. O a ulua I au na whana. Tu lau wale ngana o lau fata na tali ai. Ma lo tau tua. Se ma lo whai ole whaiwa. Wale ole lea. A whitai matua. A whitai. Wau lua seki mo I mātau talavau. Se whahawa onga lelei. Ia manuia o lua mai le li. Ma ia file muina o lua fina ngalo. Mai se patitele le kale siapa tato tula. Mai se patitele. Tato tula. Mai se patitele vi ia ile tua o na olana wauna. Oh, hallelujah. Mighty God, mighty God, mighty God. Shapala mana yala kora he hiki la mana yala kua. Na ya kora o shakara mana yala noa. Eke la mana yala ki. Na ya kora kamanara ya manako. Hallelujah, Lord. Hallelujah. I will bless. Ia leli sili ese lava leli ia le tua le nei tu la mo mua ona ave fa amlu fa le enga fa tai le tua ona le nei yaso fa tai tele sunga ale tai man faltua ai mai se o tai uma ata lo fatu yo to sunga mau to faltua ai mai se tato mtanga luenga au na le tua faltua wai fo inisi au na ile o yai te tonu I ile o te tonu tato mtanga luenga ata lo fatu ile suafa fa pelpeleina o lo tato wali ma lo tātou whaola ia vi ia lava o ia e whaavau. Aleluia. O le whaaftaina I le atua ai o le taiminei o la awhaisa o tala I le mamawhtanga ma le toi ina. Nek. Ia, ia lutu I taftafa to ina ma fai matala. Amol mole. Ia le le. Ia te loa o tele ia mole mau tau whaalongo iai I le po ana po ia mali aso fo ina mali wai o ia tusa mau o langa leo langa le tafuna I tuai. Hallelujah. Ni ia le atua o lona alofa I le tangata whaalongo tā. Ia nau tau malama o se tangata whaatuku whaalawe o se tangata whaamisa. Whailana au winu pia au lava vale whaaleanga mea ai moa ele ke aia a whaile fono ale nuu sa whaatoa ai whaali e matai e iai tangata lea ele alu tutuli le vao ai sau tutuli wa a tangata o le tangata lea o ia ia le au whaapea atu lea ia te autou e sao e le whai atu au e se sa ole lei tala mo li mau I le olanga tuai. Alafa mai Paulo o se o ia ke riso tangata fōwia. Ma vai mea tuai, whaauta, whaafōwina mea oma. Ia le li. Tausanga e ono fitu ia mati. Ia na wala awina ia ui se o tuongane lea o ngā susale lotu nei.
a lotu nei o lai fale asi o au o le fale asiu. E sili o na ita i ele mato a inga le lotu. Ai na wala au lia ile ia mana ia le mato a inga le tama i titi lo u tuangani le la i titi. Na alua ia i lea o ngā susana o lea o ngā susaa. Sa wale o ia le ia mana ia. A o ia le na wala au lia ma ua. Whātua le ia tawhinai. Tau le wala au lia se o tuangani. Ke lefi alu ngā loka fili. Alu oi. Tangwa lea whai ofu se o tama le li leo eki. Ma o. O le aso a lea na walu ai. Ono fitu. O le aso fo i lea na o tū ai whaila o filfilinga. Talia Yesu a vea maali i whaola. Si i atu mala utama mo whai atu le li i. Tangata nei na e foa i mai na o wala au ia oe le anapongi wa e foa i. Te tu i na atu whaau ngā mo oe. Fo i mai le whale. Wa le fia lo utina. Whai atu i atu oe o na lea o ngā sa ulo na lotu ana wa e alu. Wa o tangata tali upu. A lei me sa utala an whai lo utina. La o whaape atu. E selva e pale na alu lotu. E selva e pale o fo i mai. Kua sui e la ufa alongo i la ufa alongo le upo le atua. Moni lava e maai le upo. Pe ama le tolu vai aso talu na ualu na oa uma se o tama e te ufai mai ao. Se fai sa uafu ta o lotu a fiafi. Ia ua ufiafia na ufai mai. Ma o lo lea. Awa tu le lotu fai pese, lotu fai pese ho e sa vali ma oso ma vivi i le atua. Sa vali tangata i lalo le foloa e oso tafuna i lunga lo foa oso ai. Le folo i lalo e alu atu le matai o le matau nuu. Le lima mo fai e. Ma ai o le se fale siva le mea lea o le fale o le atua. Ia ia maistala. Fo i mai loa ma o le fale fai mai kei loa oi. Anga se kama, wo ku inga. Alanga o le koi inga. Ai, ile alunga la lea ma o. Ato e olo le si aso sa so oi. Le aso sa na tua le va au. I tai au le sa. Va ai lo la na au ino pia. La na au ula vavale ia. Wa le toa latu ia lato. Awa saule lotu. O lato upun whai ai. Mea nai lea ngai lo fefe i la wawā. Wa pule le whawhine i ati oi. Mea nai lea ngai lo whavalvalea. Te iloa lan tala o te fia i tau atu a tonu e au ngā i seisi whalitua. Whai mai lana upu. Te le i alu i le lotu o te fefe i lo tau lua. Na ala no walu. O fia va ai. Po lalme o sui le fafine lea. Wa wofo le fafine ngutu oso. Le fafine fa'amaua lunga. Awa o te whaape atu o la sila li. Te le iloa whaato esi, te le iloa whaamaura. Ma ke fusu. E lei se o lo a inga lofa ia te au ino uma ia te au le alo lofa ia te whana ilo whaamaua lunga. Ai whai mailan tala. O te le ialu i le lotu ono o te fefe lo te olua. A wala no walu. Ko le loa pe whaafena sui. Wa uwhiu ai o te atu. Ai na oloi mata ai le se tali. Ni ia le atua. Bawa nal me na lai no walu. No walu se ia uwhia wa ai pola me wala inga sui. Ia le atua. Na a mata mai a le taimini na. Le ono fitu se ia o mai le taimini nei. Ea, whai mai a Yesu, i o na so o tau, o le maasima o le lalolangi o tau. A whai a maangalo le maasima, se a se me wha mai a. Tātou tina, a tātou iloa alo, tātou tu ai. Wha apea fo i o na maalosi o tātou a inga i le ali. Ina ua wha alongo le au mangiangi, ua maua mai i nei, wana wa ai ai Samoa e le tua e. Ai ina ua wa ai o maua mai i nei, whaiwhi au.
tala isi tangata mangiangi lie fai fi au. Fai tonga fai au sau fai fi au. Amen. Aya, e wa so o Yesu, le au fai la. Ele isi tangata tele ni ona tikui o iai titono so o Yesu. Ai, e pule ale tunga i whaonga. Aleluia. Whaonga ina ele atua, pe ia o le tase upo a Paulo a whaola ina e whaatuatua le valea o le sala ina. Ono fitu un whaola ina ai, ono le tausanga le na tuli ai maa ua mal mato ai. Ia maha mai lole i mangiangi manofo ai. E tausa vali ia e mangiangi o i leo ne, pe on ta ua le taitai. E mato te wa e mato sofanua. Tulou a. Tia to lua, to luma yama sia mahatama. O lotu tae ao mangiangi, e 5 lotu leo nei le sa. A o ngā sasa le iwa, a sia singa whalimai le sifulu, uma le lotu o mai o i whale apuna, o ma ua nei na amataina, lotu whale apuna i le tangata ingoa i a peru, tinao o eni, tamao eni. Le ono iwa, a matai whale apuna, a o ala ia solulu mato te o mai, whai le lotu whale apuna, o ma ua nei na iai. Atu whale apuna, ua te ale lu, ia tolu, o i le open air lea ta ua ta vita, whai le 5, ai o mai i le ole, i le lotu i le fitu, whato a o i maniangi la ta le iwa i le popo o ta fo i sifuru. Te atu a levan sa whai mai ta mauta whana i lunga no foa. Oka, nā lotu na lua usu le tai au po, a naua lua mai ua levan po to iti mai nā tama. A le tali e ta whana i, la mea la mai ai, sausi ai le atua o tangata. Ia le atua, tawa nā tala. O le lotu le to te whaalongo ia i safa atoa, i le i whai ngofia. Na o a il malo o mai le mali ale a vea i luu o ese mali fanua o ese a tai le atua na ala na whai ngofie o le whai le lotu o ola si on tama sa wha whea ngai muai mali nuu uma wha amasinonga o le tala nu ale le unga le wha amasinonga a tau man na o tuli ese muai mali alu ese muai mali whai ngā nuu e mwhai. A olo tau manatu e tuli ese muai malana whanua malana lotu. Lea i pule a muai malana whanau lato lotu. Aleluia! Na a mata mai a ia leo le lotu. Si o na uso matua lea. E to sulu whanau a sulu. O lotu maa mona. Si o na uso lea sa iai o le maa whanua lea sa mai e ale i maa o mai. O ia alna na amatai le lotu. Whai atu e tui ina, ia, lava na mamona e sau i le whai lotu. Ina sau a lea so na uso na amatai le lotu. Ia vi ia le atua. Ia o malo a le atua. Amen. Wato o mai mangiangi, o le mea lava na i le i whai ngofie. Wato atu pe on ta ua ta vita, le aso le na oi. Ese a mea ua whai a le atua. Tu sa o le taini tonu a lea, wele malanga i sala elu. Ma te o i tawhau. A te o whai mai au, le ai kake le o. Ai se a, whai mai le atua kake o whai lotu mangiangi. Ia po le alo ta look forward i mo le alu i mata fo i le. Ia aina tuua ai maa o. O le mata ua whaatasi e ole malanga i sala elu ai o maa ua i Samoa. E ala no whaamtala, e le i whai ngofie leo atu. Le i mana o maa atu tala no e lon tua fine o lo i ai o whai mai steine. Ua whaafaa, ua uma le tapu o le nuu e le to iai seisi lotu. Whaafaa na o mai ia le lotu, le tasi ale tali e nuu e le ai. Ia, alu atala se on to fine te fa mai ia ai le ai. Le ai se no ia a faia o le tu le fai mai te bo mai fai lot.
ia fai. Ia le tua. En mātou toi o lola ia lea i le si, i le tu ua leo le nuu. O lona anko. Ia o le tala lea toi ina. Ua tapu a nuu, ia tapu lotu i nuu. Ai a fai al fina ngalo lea tua na o mai o lua. E le tapu ina se sil fina ngalo lea tua. Aleluia. Ai fai le lotu. Fai mai, o fea lai fai ai. Ratu, e fai o ma fale, mātou fale. Mai ia, o le fo ia vanolo o fale. O mtai pule to ina lea. Le fo ia vanolo o fale, au mai le lotu e fai ai. Pule a o lua, aso sa, aso mafua, e o la stona, e na la sa tu umaya o te aula o lotu. Fai atu la, ka atai le tua, ma fo i safa atoa, wama te nofo i safa atoa, e tau sa vali mai mangiani. Ma fo i safa atoa, o mali anganga, fa atai le tua. Fai mai tali to ina, ia o, a o tai au lua o sipo mai, o le aso lulu la lea, a le aso ngafua mawai, aso lua fo i tala lua, aso lulu fa mai mate usi po mai. Ma o mai le aso na, ai fai mai. Tato wolo lau maua le fanua o faasino mai e le atua e fai ele, ngā luenga le atua. Amen. Ma tato wolo, ma fai lo se fale. E fai ele ngā luenga tato wau tālanga o tumutai nei. Ia pe iau na fai atu si osi. Aleluia. Na fai ia ma le fale, le vai aso an so oai, na wala au e ka muta sau ma fai ia ma le fale. E o atu li kilisi masi, ma tu o lo vema leanga, no wai aso sfuru lima. E o atu li kilisi masi, wa uma na aso le fale, toe ina fola, ia lena fola le fala, o maile o ngā niu, ia sa tipi, tu o iaila o skafu i lunga, ia nga fai lola, ia le mpule laa, ai fai ele lotu. Ia le atua, le o tatou whaalongo o ia nei le lotu, o tupu maola le lotu. O le se mea o te fia tā ua o te iloa, ele o tā ua lawa e nisi. O le lotu le sale i mua. O maa ua, na maa o. O iai o ainga i nei se fulu, ma peni, sa mātou lotu i koe lini na maa o, au mai le whaoltanga, whaoleina. Uma loa mātala noa iai se lotu i sale i mua. Mai lola ia leo lau. Ia la mātou o lo le isa le moa, isa moa mātou o i le to ina le a nono malo, malana whanau le awali ia, tala noa ia i se lotu. Mai lo le ua le lei, ia na a mata ia leo, tala noa ai, ma whai Sauniga, ma whai lotu i le whale a leo nono malo. Na o lo le awali ia, o tala noa i le nuu, o le a whai le lotu, a le tali le nuu. E le ai a se si lotu, tasi a lotu i sa le moa. Wala na o ta ua, wha loto tele atu i ati oe, whai le ngaluenga le tua. Whai loa leo le ngaluenga, o i wo loa nai, o le upula ia matai e le se me whaia. O whai loa leo le fono matai, o le nuu. O le asusunu uma le, whale o lo a inga i sa le moa. Ia tāse fulu lua o susulu umal fale te ale o este ale tu le lotu o tusi mai loa mavili mai ia o leua mai nei le mele wo o ile unga sale moa ia na maolo fo ile sa moa na o atu loa ma o tonu le aso leo le fono le nuu le aso fo ile susulu wa ilom ia fale o lo ainga maolo le ia a taile atua le loto tele o le tangata ma tu sa fa ile fono sa le mo a pisi ia tau le ai tu o la o sa o ni mo le sunu ina o le mato a inga i ma wa tu ma o tonu le fono fa tasi mi sona tu fine le fa ia onga na mato o ia mato tu sa fa i matai o la na tala tu mali dia o soli vale mai le ai e ta o atu ia te o to Whaangesengese lau tonu nā la whai. O na ele o se ngā luenga mato ainga. O le ngā luenga le atua. Tau te lewa ai atu o sau whaatangata se malas tangata. A na o se whautua e whai atu ia te oto. Tu sambale mena o tau manatu ia i susunu le ainga.
whaangisengese lau tō. Ia lea tua, whai mai lo lea o tō ina ia wa leise I mātou mawhauwhau. Mātou I fo I mai le mami angi. Mai le whaapunga o le sifuru lua se sunu ai. Nā fo I mai le mami angi alulon tō whine lea onga e mātou I fo I. Ma o tu pēle mātou vale vai lele, e vai tele. Ai mate o atu o tō wale se sunu ina le. A wale ai malisi o lawa ave o mai fale asi u lo mato a inga lo watu ua fale. E o watu le nu o se sunu. A o ave ese tangata. Na ono o whape atu. Se tangata fo I a loto tele. E le popole pe o whape pe mate o atu ne isa le mo. Feo sofi mai matai fasi ma ua pa. Ai le ina sau atu ha sau fai. Fai le tala. Whautu atu ia te o tō whaamesengese. Te lole mea na o iai, I le tō ina lena te o bua lena whai ele whautua. Ele I lewa ai maliu mai le tō ina lena. A whaalongo tu whamai ma le mo I tai sang. Ia matua le la kuno o sale I mo. E papa ua ai ese a mea whai ai le tua. Na o whaape atu lea. Tatu loto tele, whai le ngā luenga le tua. Walata mai le alii. Ia, tele mea fia mo li mau atu ai. Ai ona o tatou taimi, ia, whaamanuia tele ale atua, au auna, whaatailo tō walo lofa mai, o tō uma o e nā ngalelei mai, mea uma ua o tō whaia mo le aso o tawhanai, a lofa le atua, whaamanuia tele ia te o tō, ona o le suafa pele o Yesu, amen. Malilie ona o se atali ile na te whaia a mawhi au pe a wala au atu ia I wala au I HA sau se whaamole mole lau sunga tai tai se awanoa mo ia o ia le ia vili ia to ina ia na mea mana o I whai ia whaamalie mai le atua tai lava. Ia le tua sa le manatu e eisau rawa noa e whai se tala pūpū le soifua a le toi ina ia o lato e leo sila fialo ni tangata ia o au AJ whaangalu whanoti te sa o te ngalue lalo umatua I tokoroa ia po le sunga le toi ina an tangaluenga mai whalitua ia o lo ngalue fo I mana ia umatua malolo pe nani maleti patalofa ele o se ngota I tai mo la tufa le tua mo le komiti ia o lau ngā luenga ma le tama ia o au le administration a le te ina talu mai lona tūlai mai I le tofi o le taitai au au ai mai se le tofinga o le taitai fono o le fellowshipi e tele ina o whaiawa na letters I used to do all as administration for the World Conference all the emails that were sent a whai sa ele fia fia to ina yana email e tawana ele fia fia ya te au ona au le sa pule yana email yeah just to keep it short there's just 3 things that I remember about that there's a lot of things but 3 main things and the first one is that he was faithful he was a faithful servant tatou te iloa ele o pose lilo le whawhita auli na ui atu ele tatou matanga luenga I nei tau sanga ilua e ui lava sa vai vailo na tino he was faithful right to the end. He continued to trust God. He had a huge faith, tenacious faith. He was so faithful that even though those people called him names, they talked about him, people turned their backs, our own pastors turned their backs on him. But all he did was pray for them. He prayed and he believed that God will bring his church back together again. Not only that was he faithful, he had love for people. Like I said, te leo whaupunga na so na lafo I so ina. A o vea ia mataitai o le tatou matanga luenga. Na ova ai ele ti ngauro na loto. A ele iwai vai e lona whatuatua. O lana tali, tatou wha moi moi pe le atua. Tatou wha lango lango pe le nganga o le atua. Na te au maia le tonu ma le sao. Mea ua manuia, mea uma, ona o le neitra ina.
Not only did he have a heart for people, but he had integrity of heart. You know, behind the scenes, we don't see Dad, but often I will talk to Chris and Mom will call and say, they're praying for you, they're praying that God will bless the work that you're doing. And then Chris will say, I don't know how he has so much faith that he prays for people that talk bad about him. His integrity of heart. And that's why the scripture said, a good name is better than fine perfume. A good name is better than riches. So mai le fionga le tua, o le tau le leia, e sili lea I swau manongi. O le tau le leia fo, e sili lea I olo tele. You know, Dad didn't drive the latest cars, but he had a good name. He didn't live in a mansion, but he had a great name. He didn't have all the riches in this world, but he had a great name. Tātou whaftaila I le tua, ona o le tau le leia, o le nei toa ina, o manuia I le tātou ngā luenga, pāmuia le tua le tātou sounding on o Yesu. Amen. I have a little addition. Dad ngalu malimana Morisa. You wonder why my dad fought for you. You wonder why my dad stood by you. And a lot of this matanga luenga. My dad was once a prisoner too. He served time. Litigation what? He's gone home now. Fully accepted as a child of the King. Redeemed by a God who loves us. Amen. So we're going to sing now, me and my two sisters. And then as for me and my house, please, Mish. And then our whole family will do my tribute as we play a slideshow of Dad's life and honor him that way. And thank you again, everyone, for being with us. It means a lot. Okay. Boys, if you guys can open the casket and just take this opportunity to say your goodbyes if you need to. Yeah. We stand here together as a family. We join together, lifting praises to the Father above. For
the things you've done, and we love you for the things you've done. To God be the glory, only He deserves the glory. I praise you for the things you've done, and we love you for the things you've done. My life, and let it be pleasing, Lord, to thee. Should I gain any praise, let it go to Calvary. Oh, His blood, He has saved me. His power, He has raised me to God. Glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He reached out and raised to God. Glory for the things He has done. It was with His blood He has saved, and with His power, He has raised me to God. Be all the glory for the things He has done. His blood, He has saved me. His power, He has raised me to God. Glory for the things He has done. It was with His blood, Jesus saved me. It was with His power, He reached out and raised me to God. All the glory for the things He has done. For the things He has done. For the things He has done. To God be the glory for the things He has done. He has done. Oh, it was with His blood that He saved me, and with His power, God reached out and raised me to God. Be all the glory for the things He has done. Papa, can you hear me? Oh, Lema
so solo atu le ia whanau ma a inga nei fiafi ma o Assemblies Fa'amavae ia ai wala watu tātou mtanga wenga i New Zealand whamin mole o taimi leo tātou pese Paftai whanatina ti mai langa ua wawe tātou taimi whamin mole. So thank you family. Tina vai pa male no foialo alo whanau ai ngana lua to stemi na to na minute to se angan tu I fole o lona tino lona potu malo lo I whatari ai le wala au o le o tātou mo le pule le ola le mesia o le whaola le lalolangi tulai atu lumanei Pawhengai o whare tua o e sa whaia o ngaina e le tamalea. Le toi whalongoina lona siufonga ma lona leo, le toi wa aia fo o ia.
Hai wana ngā ruenga mo muri mau malan whatatia malafua. O le a muri tai ai, wheloa i le manuia leo lai whaavau. Saunia te matai tai ma le whatua i masiho i le ainga. Ainga komiti ma le senga i whaafengai ngam whatua. Tā ngā ruenga spese, mātou te awalofa tuai. Isio mātou ta mā, o le sa tūre foe. O le tau saina ma taita ia. Soifua ma le ola au auna. Te ona iane aso ma le tātou tai au. Fa'amavae atu ai, tātou whātu ai. Ma le mautinoa, tātou te wheloa i whatasi waia. I le manuia i le ola i whaavau. Whaavtai. Testing 1, 2. Oia ia Jerry Udasa, whawal mole. Pou alu lako whale. Uasa. Oia. Oi. Ia, sau se ka man mako pese le whamol. Nang ua kuai man mako whai pese lo. Ia, ai nei loa whai whang. O pese i oa so ngoa le la pese atuai. Hallelujah. E peo ke wawai o le theme o nei taimi. Ia maua e tātou te alwhani, pe an tau noa i. Fia tu sia se pesi, koe kule a mission ha. Tā mai ngā lau. Kā mai si ki. Itu sia se. Fia tu sia se pese e ta atu ai o ai na
Auma mai loa ia le tātou. Whailoa ia tu lea mo te mulimuli. Tu nea tu le sunga ia whareti, to le afoa, na te whai ua tātou le te talo. Usu atua i leo le pese leo whai ngā ruenga. Tasi le loto, tasi le whatu. Mamoli atua i le pusa o le tātou tamaha. E peo le iai. Hallelujah. Ia leo o mamai. Tātou tūlai whātasi lunga whamole. Tuna tu sunga ia whareti, to le afoa. Pai o tātou Sauniga tano. Ia rā tātou tano. Wau ngā ruenga mamana le rie. Mātou te vai ai. Siri ese o laua fio. Mātou te vai ai le malili o funga o la au ma le to ulo o la tau lau. Ai leo le wha moe lea le rie. Moi mātou mo le manuia ma le ola e whamamau. Nga iai le aso e. Toi te tongo mai ai, ma toi fotu mai ai. Ma fua mai ai. Whaftai tele ta mai me uma. Whaftai le nei whamoe Sauniga. Mātou Fa'amavae atu seo mātou ta manei. Tu ore mawhtanga re tino. Au e sila fia e mafuta i le anganga. Whaftai le mōre maure lei, whaftai la upu. Mātou whalongo ai le rie, whamaro sia ai mātou. Wau ngā le tu o le malo, ma nusu ngā whono le au auna nei. O mātou whalongo ai le usu whonga le rie, ki mata ai mātou e teiteina. Le soi fua le au auna i mātou alo whia ngalo. Wai ai foi naso mātou te tao oto ai foi whapea. Pe a o le teime te wala au mai ai lo mātou matai. O le tatalo ale lia e wha mawhana whananga le tina. Ma epa ma le whanau. Mei sere kane sia e manurasko. Wha mawhana whananga foi lea le sunga le teitai le komiti. Ma le mitanga aluenga e niusina. Mei se uswa au na uma o mori mawina le neia. Ia iai le anga le lei ma lau wha mawhana whananga. A mātou saune mori atu lona saa. Mole atu e no fuanga e ta oto ai ma malolo ai. Ngai ai le aso e toi whanu mai ai ma toi tūlai mai ai. Pe hao le aso e te fio mai ai e sui lo ma malu ma lo siri ese. E toi whangua i e oti o ia Yesu. Toi te tū mai le manuia. O le talo angre lei mai le lia le nei aso. Me umana whaia le nei aso. O le vi inga i a te oi. Le whamanu ma le whanetanga. O le mana ma le malosi, le ou me uma ia te o e tama. Whamaria nei mawhtanga ma toenga le nei aso. Ia tele ia mawalunga lo vi inga tama. Ai aua nei ia te i mātou. Ono lo suafu e sukeriso re ri whaola ua wala au mo le atuai. Amen.
Malai o lo lango mau wai lo tātou tama. Ke pride i mangele. Mele tau tuai foi motu ia nale lango mau wai lo tātou tama. Ia mahe au na tātou tuai foi umamaile nei whaktai. Saudi atu e whero a I mano umatai. O te leilo a tonu le taimi e a fio mai ai. Nao te whātari tari, awai leilo e se tasi. E whaafua se I ona si I tia e le langi. Le au kerisiano o sana mafanu le atato faalo moina le o le pu o ena o ti o ya Yesu o le atutura Toa e fatasi iao e whaafetaia e Ole na aso pe ao o mai o se aso fia fia Ole awhai malanga atua le au paia Kukulola totino Tori maria e riso O se feiloa I ngā fia fia I le mani monimo E au ke risiano o sana Cristiano Osana Mafanu Beatato Fa'alo Moina Lele o le pu Oena o ti o ya Yesu o le atutulai Tato oa e fatasi Katoa e fatasi iao E whaafetaia I
Lord. Thank you, Jesus. Yes. Tua na mai a oi so e watu la na au Te ia o e tama. Pa mai sia tu le nga no le li ya toi Te ia o e tama. Pa tai la o nanga ma te tua na tama. Ona na wenga tu ne mai sia no ko alu ma pa ia o ai na lua. Pa mai sia tu le nga no le li ya Teresa. Dara tu pa ia ata mata. Pa no no le. Fa mai seina o tau le nga le li. Hallelujah. E te o le iai le toe se on te mau fa manava na ngā wenga. Sa ori fo i tātou e whātasi mai a. Te a uma fo i a tātou ngā wenga i leina o ngā. I nā ki sunga te tupe i a ngalmal mada me te pāi u tātou tāna. Tātou tātou. Mātou whafta iatu le tua lo mātou te mā. O mātou o mai le whai wina o Paul Kalame ma Sauniga ma si o mātou te mā. Thank you, Jesus. Whafta iatu le tua i lau sila whanga ma lau tāpenanga ma tangata. O ina mātou tu ina atu lona tino ma liu i le ele ma le pala. Ele o le iunga leo lau Paul Kalame mo le tangata. Whafta i le tua. Lau sila le tangata na e whai a whafta i lau tua avanoa. Wa mātou te talitonu. Tangata whātua tua yo a ao lo nā nanga le tua mātou look forward ma wawa ai. I lau tāpenanga. I le teimi e te whio mai ai e la vea i lau whanau. Mātou ma le tua. Si o mātou tina ia wa epa ma le nofo alo. A inga na rua. Mātou umare tua whaafutai o le mātou te talo. Iai pēa le whaamaise o loa nganga pa ia. O le while mu moni mai a te oe le tua mātou te tāpena tuai. Pēa na mātou moli mauina ma mātou whanongolongo i a onga. Mātou o fie sa mātou moa mai. I le soifua o si o mātou tamā. Whaafutai le tua i lau tāpenanga i mea umalawa. Mai lona amataina. Sa yo mai le nei tu waso ma le whai unga. Se teimi o i luma toi tāpe atua au auna tai tai ma whaletua. Sungai whawhengainga ma whaletua o mātou a inga ma wo. E le ngata i te tono le nei atu nua o i tua whaole lalolani. Whai malanga mai ai a maise na i o mātou a inga le tua. O le mātou te talo whamara mole. Pe one taitaina mai male manuia. Ia mua au muli au o i lunga o ala uma. Ka taunu wina male manuia a inga mai e ka le sia o lo whamuri mai. Mātou ave whatasi le vi inga. Male whamanu i lau o fi o le mātou te talo lea. Whawhetai le mana o loa nganga pa ia sa e au ai i leo. Foi pēa lea o le vi inga. Ia te oe lo mātua tua. E se i o oi le whamavau. Whamavau lava. Amanganga sa e ufio fima o teno o filemu ata sima Yesu ia ia i file mua le tua i dato whaapoto nei mai se la mo sina o whaalo ma le aina ono swapo Yesu. Everybody say it's a talo umo it's a talo umo it's a talo umo it's a talo It's a
no